teddungal wodani rewɓe jobdi golle mon ala e amen wawɓe gila dawa dawi gonɗon rewoɓe nde adama taga wondi e jindede ƴeew Hawwa heñi ittimbo yewede to aljannaji ɓe guuri e weltare hande jomiraɗo yettini fodore ɓe eggi toon ɓe garti e duniyare golle jokki ɓe kedde yamirore rewɓe rin ɓe jibini annabaɓe nene Maryama yaye mum Isa annabi mo moƴƴi mum jawti Hiisa ko ɓen rewɓe jibini Dawuda e Musa e Suleymani bun Dawuda nene Aminata jibini ɓurnaɗo nene Halimata monini cuɓaɗo mbo yiɗi ɓe rewɓe aljanna ko gudditanaɗo debbo ñimbuɗoɓe wona jaafaɗo nene Kadija woni ñembaɗo nene Aissata woni koolaɗo Fatimata Bintu woni donaɗo jobdi rewɓe wawa qimede nde annabaɓe timmi dañƴon waliyaɓe nene Adama Aissi jibini waliyaɓe mam Fawadu Wele e wambi waliyaɓe mam Diara Bousso e yumum Ahmadou Bamba rewɓe golle mon kaldotako ko mbawɗon ko e worɓe endotako ko onon cawata ɓiɗɗo jeenayi lebbi sawtotako e Moussa Lambo keɓaton on goytotako on gollanima ɓiɓɓe mon ko yoɓotako ɗoygol jamma goppuɗon saabu ɓiɗɗo ɗanotako e keeteje mon tawa ɓiɗɗo jippotako ko onon ñawdata ɓiɗɗo haɗo lorotako e nder galleji golle mon limotako son pini pitton galle e mum kurjuru sarotako lawƴon guppon jahon jeere nde on gokkotako unon tenoyon jahon gese ɗe musgol mumen haalotako tawton bottari ina fadi on defotako sinno wonano rewɓe aduna wurotako ɗo on natani foof ɓamtare heɓotako ko min yurmaɓe rewɓe ɓe poftotako woppidaɓe e ɗi ɓesguji ɗi goppotako kono dado gollo gowo ko bonnotako gollotoɓe ko heewi ɗeŋotako tawa kono jomiraɗo yiɗiri piptotako ina puure duñe ngala doole joftotako ina dalda e jeeguyal kal woppotako nattuɓe wawde daro hayɗo jurmetaki yo Allah yurmo ɓe rewɓe ɓe limotako ina e mabɓe sukaɓe rimɓe ɓe poftotako e kala golle koɓe haɓɓiɓe ɓe kaɓɓittako daraniɓe jangde haɗo ɗoygol heɓotako ko min yoɗaɓe e sukaɓe